Sa katakin taro golem, pangan sa golem. Sa katakin. Nakamark naman. Nakamark na heart o sword. Dire. Paano nas ko? Back lane. Beware mo nga na ay one shot sa likod na to. Yeah, okay. Daptang ka, trabaho rin yun na. Tanawag yung taro nga to. Dismounted on the ping. Okay. Heading east. Calm lang, palo lang sa ko guys. Daptang, ahead na sa ko, Daptang, ahead na sa ko. Kill the mobs. Kill the mobs. Okay, na sila. Wait, chill. Daptang, front of me. Ready, Jerby, itong ginaingon ako ha. Guard drone. Dili offensive, dili guard drone ka ng murang DPS. Wait. Kita ko nang gitsa. Wait. On me lang. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, back now. Dep. Okay, push in. Push in. Push lang. Keep pushing. Keep pushing. RB, cooldown RB. Keep pushing lang. 1, 2. Wait. Okay. We can match out. On me lang. 5, 4, 3, 2, 1. Uy, ang bedrock! Oh my God. Nice. Patch. Nice, kami sa likodan ay one shot lang. Oh my God, go south. On me guys. On me lang. Keep feeling, keep floppy. Ready, 5 seconds. Wait, keep it up, Bobby. Wait. Loki. Push it. On me. 5, 4, 3, 2, 1. Pick. Boom. Purot. Tapusin nyo na, Nice, idol. Go, push it. No GG. Running north, southwest. Push it. Ranobra. Go. Ito, pero ba dalawang Gucci, oh? Nadire sila. Dagan ni sila ka mo. Matrap ni sila. Engage ang gate lang mo. Portal. Guys, try mo guys. Gap. Portal. 5, 4, 3, 2, 1. Portal. Drop lang. Keep dropping. Ito, root model, oh. Ay! Kaya ka to nakaklamp up sila sa portal. Papaya po. Wala na, dugay kaya itong kauban. Dugay ka itong kauban. Ayun, si Koji na. Ay, joke, sorry. Dugay ka itong kauban ba di? Dugay, gitagan akong kauban. I don't know, ano na dugay mo ba di? Na